A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dorh ziex meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie meih sieqv maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei doz-mengh. Se Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh yiem mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maiv la'kuqv meih nyei en zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, bun sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie mbenc sung. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. Baengh orn mienh muoz, mbuo hnangv haaix nor dauh dauh yiem longx nyei fai? Nor gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv gengh nyei gau se gengh nyei zien haic nyei, dongh wuov mbuo haih duqv lomh nzoih nyei daaih yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac hoqc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv bun qangx mbuo hnangv nor nor, yie tov orn wuov mienh muoz-doic meih mbuo oix koi Ging-Sou daaih. Nor mbuo mangc naaiv Maako Sou 11 zaang. Jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo duqv mangc da'yietv mingh taux 11 orqc. Se gorngv taux Ziouv Yesu bieqc wuov Ye^lu^saa^lem Zingh geh jienv Maa^li Dorn bieqc wuov Ye^lu^saa^lem se bun wuov I^saa^laa^en Mienh buatc gorngv se Ziouv Yesu se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn yaac benx wuov hungh aqv. Liuz Ziouv Yesu yaac bieqc mingh wuov zaangc Ziouv nyei biauv wuov, bieqc mingh ninh mangc, mangc liuz mv kouv louh liuz, dorh jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh wuov Mbetc^taa^ni Laangz mingh hitv yiem wuov. Nor ih hnoi mbuo aengx mangc borqv jienv mingh orqc, yiem naaiv Maako Sou 11 zaang 12 naaiv oc. Orqc, mbuo nyei naaiv hoc dauh gorngv Yesu houv ngongh nyorx ndiangx. Daaux nzunc yie duqv buatc ngongh nyorx ndiangx nor, se duqv 20 lengh hnyangx aqv. Yiem wuov Ging-Sou horqc mingh hoqc gong wuov maaih dauh nor ninh zuangx jienv naaiv ngongh nyorx ndiangx. Maaih baav ndiangx mbuo zuangx daaih weic longc ndiangx, mv baac maaih gauh camv nor mbuo zuangx daaih longc biouv, yaac maaih deix yaac aengx maaic biouv orqc. Mbuo koi Ging-Sou daaih orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nyei doqc yiem naaiv Maako Sou 11 zaang 12 mingh oc. Naaiv gorngv, da'nyeic ndorm Yesu mbuo cuotv Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc, Yesu hnyouv sie, ninh buatc maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem go deix nyei, maaih normh nyiemz nyei. Ninh ziouc mingh taux ndiangx-gorn mangc gaax, maaih biouv fai maiv maaih. Mv baac kungx buatc normh hnangv, maiv maaih biouv, weic zuqc maiv gaengh taux ziangh biouv nyei ziangh hoc. Yesu mbuox wuov zungh ngongh nyorx ndiangx, Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh duqv nyanc meih nyei biouv aqv. Yesu gorngv naaiv joux waac, ninh nyei sai-gorx mbuo yaac haiz nyei. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz nor, mbuo lomh nzoih daaih mangc orqc. Ziouv nyei Ging-Sou gengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo aengx nzuonx daaih lomh nzoih nyei duqv hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yie mbuo yaac haih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix lomh nzoih daaih mangc nor, tov Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo liuz bun Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv 12 Ging-Sou gorngv, da'nyeic ndorm wuov Yesu mbuo cuotv Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc wuov, Ziouv Yesu hnyouv sie. Ziouv mingh Mbe^taa^ni Laangz, mbuo hiuv nyei Mbe^taa^ni Laangz wuov, yiem wuov maaih Ziouv Yesu nyei loz-gaeng doic, Laa^saa^latv, Maa^li^yaa caux Maa^taa wuov, ninh mbuo buo muoz zuoqc Ziouv haic nyei. Ziouv hnamv haic Laa^saa^latv. Nor Laa^saa^latv daic, Ziouv aengx bun ninh duqv nangh daaih wuov, mbuo duqv haiz jiex naaiv yiem wuov Yo^han Sou wuov orqc. Hnangv naaic, Ziouv Yesu mingh wuov Mbe^taa^ni Laangz nor, mbuo hnamv jienv ninh mingh naaic hitv kuonx, mingh wuov Laa^saa^latv nyei biauv bueix aqv. Wuov nzunc mbuo gorngv wuov, Ziouv gorngv se Ziouv gaav wuov Maa^li dorn daaih geh. Nor aengx gorngv taux Ziouv gaav mienh nyei biauv, se mbuo mingh bueix mienh nyei biauv naaic se mbuo mv zeiz nyungc-nyungc, se gorngv mv zeiz benx mbuo nyei, se mbuo mingh gaav bueix dangh hnangv. Ziouv Yesu njaaux mbuo naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc naaiv mv zeiz gorngv yietc liuz yiem, oix nyungc-nyungc naaiv yiem dangh baav hnangv. Mbuo mv dungx nanv jienv nor, mbuo maaih mbuo daaih daaih longc fu-sux Ziouv. Mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv orqc, yie horpc zuqc daic lauh aqv. Nyei maengc naaiv, yie buangh nyei jauv yie, se gorngv Ziouv mv tengx yie, yie daic aqv. Liuz nyei lingh wuonh ih zanc duqv njoux weic zuqc yie sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv zeiz gorngv yie zoux haaix nyungc. Hnangv naaiv yie hiuv gorngv ih zanc yie yiem jienv naaiv baamh gen, yie nyei ziangh hoc naaiv yie, Ziouv bun yie gaav daaih. Ziouv bun yie gaav daaih weic haaix nyungc? Weic yiem weic Ziouv, weic fu-sux Ziouv, weic gorngv Ziouv nyei kuv fienx orqc. Naaiv mbuo mangc Ging-Sou gorngv se Ziouv Yesu cuotv Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc wuov, Ziouv Yesu hnyouv sie. Nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh se benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nor, weic hnyouv sie. Mbuo hnamv gorngv ninh mingh wuov Mbe^taa^ni Laangz wuov, ninh se gorngv ninh yiem wuov Laa^saa^latv, Maa^li^yaa mbuo jien mbenc hnaangx bun ninh nyanc. Hnangv naaic weic haaix diuc ninh yaac hnyouv sie aqv? Mbuo yaac maiv hiuv orqc gorngv Ziouv Yesu ninh lungh ndorm zanc nziouv nyei gaanv jienv mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Ziouv Yesu zanc-zanc nyei hnangv naaic zoux. Liuz zanc naaic maiv ziangh hoc nyanc hnaangx aqv, aengx oix zuqc gaanv jienv cuotv wuov Mbe^taa^ni Laangz aqv. Nor hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu ninh hnyouv sie, ninh yangh jauv mv zeiz hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo mingh haaix mbuo faaux cie, mbuo niouv cie, mv baac Ziouv Yesu yangh jauv. Liuz yie yiem norm deic-bung naaiv nyei m'jangc dorn fai janx ninh mbuo maaih ziangh hoc nor ninh mbuo mingh yangh jauv yangh sorngx qaqv. Yiem wuov leiz-baaix luc wuov hnoi naaic nyei m'jangc dorn ninh mv zoux gong nor, ninh jienh nyei heuc yie caux jienv ninh mingh yangh jauv nor, maaih deix yie mbuo yangh hietc aanx nor. Yangh jauv naaic yaac haiz kouv nyei, gengh nyei kouv nyei, yangh yietc norm i norm buo norm ziangh hoc naaic kouv haic, dangh hnyouv sie, dangh hnyouv sie, hnyouv sie, sin zinx nzengc. Ih zanc naaic yie yangh jauv mingh haaix naaic yie yaac dorh jienv biouv mingh fai dorh jienv njuov mingh. Mv baac yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor mv zeiz gorngv hnyouv sie guai mingh maaiz duqv aqv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv buatc wuov ngongh nyorx ndiangx nor ziouc hnamv jienv gorngv, Ov, maaih biouv duqv nyanc mv bei. Nor mbuo aengx jangx duqv wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx wuov, ninh mbuo jiex mienh nyei ndeic, jiex mienh nyei lingh, mienh nyei mbiauh ndeic wuov, ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo nietv mbiauh nyanc wuov mienh gorngv ninh mbuo wuov orqc, gorngv gau se wuov Dingh Gong Hnoi meih mbuo ziouc hnyungv mingh nietv wuov mbiauh nyanc, naaiv se benx zoux gong nyei jauv nor, ninh mbuo yaac hnyouv sie naaiv orqc. Ging-Sou gorngv se Ziouv Yesu buatc zungh ngongh nyorx ndiangx wuov yiem go deix nyei. Yiem go deix nyei naaiv, mangc buatc normh gorngv normh nyiemz nyei nor, hnangv naaic ninh ziouc naaic mingh wuov taux wuov ndiangx-gorn mingh mangc gaax nor. Mbuo gengh buatc orqc, Ziouv Yesu ninh za'gengh nyei benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nor. Mbuo gox daaih nor, mbuo yiem m'zing laic yie ganh yie zuqc dangh mouc-ziux, mangc go mangc mv duqv. Mv baac yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic mv maaih mouc-ziux. Ziouv Yesu oix zuqc mingh fatv deix mangc gaax maaih biauv fai maiv nor, mingh taux ziouc naaic buatc maiv maaih biauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv gaengh taux ziangh hoc ziangh biauv niaa, zaqc maaih biauv. Yie nzuonx taux Taiv deic wuov nyei biauv wuov, maaih ziex nyungc biauv nyei, maaih ziqc biauv, maaih ma'mong biauv, maaih wuov ma'kaam biauv, mv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac heuc haaix nyungc orqc. Ma'mong biauv naaic yie oix haic nyei, mv baac yie nzuonx taux biauv naaic, ninh mv gaengh cuotv biauv, ninh nqoi biangh. Biauv jiez gorn nqoi biangh nor, yie aengx daaux nqaang nzuonx daaih norm guoqv ai za'naaic mv duqv nyanc. Naaiv orqc, ngongh nyorx ndiangx ninh yaac maaih ninh nyei ziangh hoc ziangh biauv nyei, mv baac weic haaix diuc Ziouv Yesu ninh mingh mangc gorngv se mv ziangh biauv liuz, ninh ziouc mbuox wuov zungh ngongh nyorx ndiangx gorngv se, Yaac naaiv jiex nor maiv maaih haaix dauh duqv nyanc meih nyei biauv aqv. Hnangv jangx Ziouv Yesu ninh zeux wuov diuh ndiangx qiex jiez fai, hnyouv sie daaih qiex jiez fai, Ziouv Yesu ninh maiv hiuv fai mv zeiz wuov cuotv biauv nyei gorngv. Nor Ziouv Yesu ninh hiuv nyei orqc, mv baac ninh oix njaaux ninh nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh nor, nqa'haav mbuo buatc orqc, gorngv ninh njaaux haaix nyungc ninh nyei sai-gorx, ih zanc ninh yaac njaaux ninh nyei sai-gorx. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu naaic gengh nyei maaih cong-mengh haic. Dongh wuov ninh duqv 12 hnyangx wuov, ninh zueiz jienv caux wuov njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, ninh mbuo gengh nyei peix fuc haic, weic zuqc orqc ninh mbuo yaac mv hiuv dingc gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv. Ziouv yaac benx baamh mienh hieh baeqv gouv nor, mbuo gengh nyei duqv bieqc hnyouv. Mv baac naaiv Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, mbuo mangc naaiv orqc, Ziouv hnyouv sie gorngv mbuox diuh ndiangx gorngv, Yaac naaiv jiex nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv nyanc meih nyei biauv aqv. Orqc, naaiv mbuo hnamv daaih gorngv, Ziouv Yesu maiv hiuv fai? Ziouv Yesu ninh zuqc hiuv nyei, weic zuqc ninh zoux gong, ninh benx wuov ndiangx-zaangc. Nor naaiv ninh hiuv duqv ndiangx, ziex nyungc ndiangx nyei ninh hiuv nyei, mv baac ninh maaih jauv oix njaaux ninh nyei sai-gorx, oix bun ninh mbuo hiuv. Nor naaiv aqv liuz, Ziouv Yesu ninh zanc-zanc nyei longc waac-beiv, ninh longc waac-beiv njaaux. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo se hnamv gaax maaih yietc diuh waac-beiv dongh Ziouv longc njaaux nyei fai? Ziouv longc njaaux, Ziouv Yesu gorngv taux mbuo zuqc benx nzauv, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo se benx nzauv, mbuo se benx njang nor orqc, mbuo hnangv haaix nor benx njang duqv? Nor naaiv se benx waac-beiv. Nor orqc, ziex nyungc nyei Ziouv nyei waac gengh nyei oix duqv bieqc hnyouv nyei. Nor mbuo mangc gaax naaiv nor, mbuo yietv mangc gaax Ging-Sou gorngv taux ngongh nyorx ndiangx naaic, yiem wuov loz-ngaengc waac naaic Ziouv beiv gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh aqv. Hnangv wuov yiem wuov Ho^se^yaa Sou da'juov zaang da'ziepc Ging-Sou gorngv, Yie lorz buatc I^saa^laa^en hnangv lorz buatc a'ngunc biouv yiem deic-bung-huaang. Yie lorz buatc meih mbuo nyei ong-taaix hnangv buatc ngongh nyorx ndiangx ziangh daauh nzunc nyei daauh torngx biouv. Nor, mungv mungh ndiangx wuov ninh cuotv biouv daauh torngx nor, yie gengh nyei a'hneiv gau aqv. Liuz, mbuo buatc gorngv daauh torngx nyei ga'naaiv naaic, ninh mbuo dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh hnangv naaic nor, maaih deix dorh daauh torngx biouv mingh fongc horc bun wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc. Fai ih zanc maaih dauh gorngv ninh jiez gorn zoux gong wuov, ninh nyei daauh nzunc ninh duqv nyaanh hlaax wuov, ninh dorh mingh fongc horc bun Ziouv. Naaiv gengh nyei longx haic. Orqc, mbuo gorngv taux ngongh nyorx ndiangx naaic, se gorngv beiv taux naaiv I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic beiv taux I^saa^laa^en Mienh se maaih haaix nyungc a'leiz nor, mbuo manc-manc mangc jienv mingh orqc. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac yaac gorngv waac-beiv gorngv taux naaiv ngongh nyorx ndiangx yiem wuov Lugaa Sou 13 zaang da'luoqc mingh taux da'juov orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Maaih laanh mienh maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem ninh nyei a'ngunc huingx. Ninh mingh taux wuov lorz biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Ninh ziouc mbuox tengx ninh goux huingx nyei mienh, Mangc gaax, duqv buo hnyangx yie daaih lorz naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac maiv duqv yietc norm. Gunv goix guangc aqv. Kungx yiem naaiv torngv ndau hnangv. Goux huingx nyei mienh gorngv, Domh gorx aac, tov meih aengx liouh hnyangx, yie oix wetv nie, yuang jienv gorn, an jienv mbuonx. Da'nyeic hnyangx ziangh biouv nor longx aqv, maiv ziangh nor gunv goix guangc aqv. Naaiv mbuo hiuv nyei gorngv Ziouv Yesu gorngv waac-beiz yaac aengx lengc jeiv nyei gorngv taux I^saa^laa^en aqv. Naaiv oix, naaiv dauh Ziouv ninh bun qangx, ninh daaih mangc aqv, duqv 3 hnyangx aqv, corc gaengh cuotv biouv. Mv nzunc hnoi ninh heuc goux huingx nyei mienh goix guangc aqv, weic zuqc kungx yiem naaiv torngv dorngx hnangv. Se nyei a'leiz se mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mienh, mbuo yiem mbuo mv ziangh biouv se mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx liuz Ziouv, maaih mbu'ziex nyungc biouv nor, Singx Lingh nyei biouv. Zeiz nyei orqc, maaih nduoh nyungc biouv. Mv baac maaih deix gorngv sienx Ziouv mv baac mv cuotv yietc nyungc biouv nyei a'leiz se zoux nyei jauv maiv duqv zoux kuv sic. Orqc, mv zeiz gorngv mbuo zoux kuv sic liuz mbuo duqv faaux tin-dorngh, mv baac mbuo zoux kuv sic naaiv se mbuo ziangh biouv, muangx Ziouv nyei waac naaiv benx yietc nyungc biouv. Mv baac hnangv haaix nor, dongh wuov njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Faa^li^si Mienh dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac, hiuv duqv Ging-Sou longx, ninh mbuo kungx njaaux mienh hnangv, mv baac ninh mbuo yaac mv ei jienv zoux. Naaiv deix naaiv hnangv jangx a'jang Ziouv Yesu gorngv orqc, Ziouv Yesu buatc maaih ndiangx-normh buatc nzueic nyei, mv baac maiv biouv, se maiv lamh longc. Zuangx daaih mv zeiz gorngv zuangx daaih oix longc normh, zuangx daaih weic oix nyanc biouv. Naaiv aqv, nor Ziouv gorngv yangh naaiv jiex nor maiv maaih haaix dauh duqv nyanc meih nyei biouv aqv. Yiem naaiv 14 naaiv, orqc, 11 zaang 14 naaiv, Ging-Sou gorngv orqc, gorngv Ziouv Yesu mbuox wuov zungh ndiangx ngongh nyorx ndiangx. Nqa'haav nor mbuo buatc orqc, gorngv ngongh nyorx ndiangx naaiv gengh nyaux mingh nor, mbuo mv gaengh taux naaic. Nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh maaih leiz nyei, ninh nyei waac maaih hatc maaz. Zeiz nyei fai? Wuov hnoi wuov mbuo gorngv taux gorngv m'zing maengh mienh wuov ninh heuc Ndaawitv nyei zeiv-fun aah, tengx deix yie maah! Wuov deix mienh hemx, wuov deix mienh heuc mv duqv kouv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu nyei qiex mbuox, heuc ninh daaih maah! Nor wuov deix zanc mingh heuc orqc, gorngv, Gunv jiez sin bungx hnyouv, ninh heuc meih aqv. Liuz wuov dauh duqv haiz Ziouv nyei qiex heuc ninh nyei maengc nyei tiuv, ninh zingx duqv zorc longx daaih wuov orqc. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu ninh maaih leiz nyei orqc, gorngv mbuox diuh ngongh nyorx ndiangx. Ngongh nyorx ndiangx zungv hnangv haaix nor haih muangx Ziouv nyei waac nyei. Ziouv Yesu yaac hatc jiex domh nziaaux zeiz nyei orqc. Nor Ziouv Yesu yaac hnangv haaix nor hatc jiex hieh guanh mienv wuov, ninh mbuo bieqc mingh yiem wuov dungz wuov ziex ziex dauh dungz daaih kamx daaih. Ziouv Yesu ninh maaih hatc maaz hnangv naaiv. Nor mienh muoz-doic, maaih deix mbuo gorngv, O, mbuo nyei waac naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo gorngv haaix nyungc nor dangh nor mbuo za'naaic hnangv naaic aqv. Nor orqc, mbuo nyei waac naaic mbuo mv maaih hatc maaz, cuotv liuz Ziouv Singx Lingh tengx hnangv. Hnangv orqc, se gorngv mbuo gorngv nyei waac mbuo haih maaih hatc maaz nor, mbuo mingh mbuox mienh sienx Ziouv nor, mienh za'naaic gaanv gaanv nyei sienx aqv. Hnamv daaih gorngv mienh maaih hatc maaz nor, gauh camv nor mingh zeux mienh aqv, zeiz nyei fai? Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc norm yietc nqox laaix hlopv jauv. Buangh Nor oc, Ziouv Yesu gorngv se mbuo kungx kaux bangc nyanc hnaangx naaiv yiem mv duqv, mbuo zuqc kaux bangc Ziouv nyei waac. Nor Ziouv nyei waac maaih hatc maaz. Ziouv Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu naaiv ninh a'jang wuov mbuo haiz wuov, Ziouv Yesu gorngv wuov, ngopv nyorx ndiangx mv ziangh biauv yiem torngv dorngx hnangv, zuqc goix guangc. Yo^han ninh tengx wuov I^saa^laa^en Mienh jiex wuom nyei leiz bun ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo zuqc Yo^han hemx naaiv deix naang doqc aqv. Nor orqc, weic zuqc ninh mbuo da'eix daaih zoux gorngv se ninh mbuo yaac goiv hnyouv aqv. Nor kungx zoux beiv zaangc hnangv. Ziouv Yesu hemx ninh mbuo fih hnangv nyei. Ziouv yaac gorngv naaiv deix njaaux leiz nyei mienh gorngv ninh mbuo se beiv zaqc hnyouv njuotv. Beiv zaqc hnyouv njuotv yaac benx zuiz. Mbuo se benx zuiz-mienh, mv zeiz gorngv dauh dauh zuiz-mienh beiv zaqc hnyouv njuotv zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh nyei ninh mbuo gengh nyei goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv mangc wuov hnyouv. Goiv hnyouv nyei jauv naaiv, mbuo mv dungx zuov zuov, zuov gau dangh haih zaih jiex ndaangc. Mbuo yietv daic nor, mbuo za'naaic zaih mi'aqv. Orqc, mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv. Ih hnoi mbuo duqv haiz gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc gaanv goiv hnyouv. Mbuo sienx liuz Ziouv daaih lauh aqv, mv baac mbuo mv ziangh biouv weic haaix diuc? Mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo zuqc zoux cuotv daaih bun mienh buatc gorngv mbuo gengh maaih sienx fim. Se gorngv kungx buatc ziangh nyei dongh wuov biouv laengz mienh wuov nor, mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei maengc orqc, liuz zuqc gaanv nyei goiv hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo za'naaic haih ziangh wuov Singx Lingh nyei biouv. Mbuo ganh nor mbuo mv haih orqc, hnangv ndiangx, ndiangx ninh yiem yiem, yie oix ziangh biouv ih zanc aqv, ziangh aqv, mv zeiz. Ninh maaih ninh nyei ziangh hoc. Ziouv bun ninh ziangh biouv, yaac maaih ninh ziangh hoc ziangh biouv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih gengh nyei peix fuc haic orqc. Naaiv aqv nor, dongh wuov njaaux leiz nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh buatc ninh mbuo wuov, se ninh mbuo hnangv nor ei jienv ninh mbuo nyei leiz zoux. Faa^li^si ninh mbuo fiev leiz daaih camv nyei, aengx oix bun mienh ei jienv zoux. Hnangv naaiv Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo mv duqv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv duqv ziangh biouv. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor corc aengx maiv nyiemc Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Ninh mbuo aengx zorqv Ziouv Yesu jiu bun Lomaa Janx guatc doqc mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, ih hnoi orqc bun mbuo zaah mangc gaax gorngv, mbuo benx ndiangx dongh wuov kungx maaih normh hnangv fai? Mbuo zuqc ziangh biouv, zeiz nyei orqc, ziangh biouv daaih mv zeiz gorngv weic mbuo ganh. Mbuo yietv zoux yungz daaih naaic mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, mbuo yietc dauh duqv nyungc, mv baac mbuo gunv longc nor biouv yaac gunv cuotv daaih gunv camv. Hnangv korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc nyungc orqc, maaih hnamv, hnamv mienh, hnamv Ziouv, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh wuov Singx Lingh nyei biouv wuov. Liuz mbuo za'naaic haih tengx mienh. Biouv cuotv daaih mv zeiz weic ndiangx, ndiangx ninh mv nyanc, ninh mv haih nyanc, mv baac bun mbuo baamh mienh duqv nyanc, bun saeng-kuv duqv nyanc. Se ndiangx cuotv biouv daaih weic ganh dauh. Mbuo orqc, mbuo maaih zingh nyeic Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo yiem weic Ziouv nyei a'leiz se mbuo ziangh biouv naaiv weic ganh dauh. Mbuo dorh Ziouv nyei waac mingh orn ganh dauh nyei hnyouv. Mbuo dorh Ziouv nyei waac mingh njaaux bun ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac bun ninh mbuo haih duqv sienx Ziouv, bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv zinh ndaangc maaih mienh daux gaux weic mbuo, dongh wuov mbuo sienx Ziouv naaiv gengh yaac maaih mienh ninh mbuo hnamv Ziouv, ziangh Ziouv nyei biouv, muangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih taux mbuo, mbuo ziouc duqv njoux orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei ziangh biouv dongh wuov bun Ziouv a'hneiv nyei, bun ganh dauh haih beuv, bun Ziouv a'hneiv nyei. Mv zeiz gorngv yiem naaiv jiex maiv dauh duqv nyanc meih biouv, weic zuqc mbuo mv ziangh biouv, mbuo mv lamh longc orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv dorh mbuo nyei zingh nyeic mingh fu-sux Ziouv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv naaiv mingh yiem wuov 15 mingh orqc, Ziouv Yesu ninh mingh wuov Ziouv nyei buoqc zaangc biauv. Nor maaih haaix nyungc cuotv daaih nor, mbuo gunv mingh doqc ndaangc liuz mbuo mangc gaax orqc, gorngv maaih haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo nor, heuc daaih caux yie gorngv orqc, gorngv, Ov, liuz zanc naaic yie doqc mi'aqv naaiv orqc. Ziouv Yesu ninh bieqc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov, maaih haaix nyungc cuotv daaih weic haaix diuc nor, caux yie gorngv, yie gengh nyei a'hneiv, yie gengh nyei duqv haiz mienh muoz-doic gorngv, weic zuqc orqc, mbuo doqc Ging-Sou naaic yietc dauh nyei, yietc dauh nyei duqv mv fih hnangv Ziouv njaaux mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih laanh zuqc bangc laanh. Haaix zanc yie mbuo yiem wuov hmuangv doic wuov nor, yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, mangc Ziouv nyei waac doqc liuz, mangc gaax dauh meih mbuo buatc haaix nyungc gorngv daaih, yie dauh yaac buatc haaix nyungc gorngv daaih. Ziouv njaaux mbuo mv fih hnangv liuz mbuo laanh gorngv daaih laanh orn hnyouv orqc. Naaiv ih hnoi yie hnamv daaih wuov, mbuo yaac duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ziangh biouv orqc. Hnangv naaiv orqc, dongh wuov mbuo oix bun zanc doic wuov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv aac, Ziouv benx Ziouv. Ziouv oix porv mengh bun yie mbuo buatc, oix caux yie mbuo jiu tong. Mv baac yie mbuo se benx baamh mienh maaih zuiz buangv nzengc, mv haih caux Ziouv jiu tong. Ziouv oix zuqc njiec daaih naaiv baamh gen benx dauh baamh mienh. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo doqc Ging-Sou naaiv yie mbuo gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo duqv buatc maaih ziex nyungc nyei. Ziouv aac, tov bun yie mbuo duqv buatc dongh njaaux yie mbuo horpc nyei, mv dungx bun yie mbuo bieqc hnyouv dorngx. Weic naaiv yie mbuo zuqc daaih zimh mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo yaac gunv mangc nor yaac gunv buatc taux Ziouv. Ziouv za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv nzauh yie mbuo. Ziouv oix bun yie mbuo duqv njoux. Ziouv aac, nor yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo ziangh Ziouv nyei Singx Lingh nyei biouv, liuz benx ndau longx nyei wuov, ziangh biouv betv ziepc gouv hiepc baeqv gouv. Ziouv aac, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Nor bun yie mbuo bieqc hnyouv yie mbuo ziangh biouv daaih se weic tengx ganh dauh, weic fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, Ziouv Yesu, Ziouv siev Ziouv nyei maengc bun yie mbuo, bun yie mbuo yaac a'hneiv nyei siev yie mbuo maengc bun Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Ih hnoi naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem yie mbuo nyei maengc, ceng yie mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi se gorngv haaix dauh mv gaengh maaih Ziouv nyei waac yiem ninh nyei maengc, mv gaengh duqv ziangh biouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo a'hneiv nyei bun Ziouv nyei waac bieqc caux ninh nyei maengc, bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo camv haic ih hnoi lomh nzoih nyei jiu tong muangx Ziouv nyei waac yiem naaiv orqc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo haih ginv sienx Ziouv.